Família, Clesmaro Pun MC, pika dus pika, antis di kumesa vídeo skrebe na kanal, kumenta, kompartilha i dexa kel like pa subi ritenson di família, ka bu skese di ativa sininhu di todu notifikason família, dexa kel like, dexa kel like família, família ka bu skese dexa kel like família, kel like ta djuda txeu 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 i ta subi ritenson na youtube, kada vez youtube ta odja ma nos kontiúdu é bon, ok família? Si bo ki tene algun kuza pa divulga, algun múzika, algun sénas, é so entra en kontaktu ku mi na facebook Pun MC. I na Instagram pun MC 28 nu ta fazi un kontaktu fixi nu ta divulga un son fixi ok Família sen fala sobri kazu MC Prego Prego la na Fogo é un sena sema ki fika txeu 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 polémika en tornu di kes situason ki MC Prego Prego staba la na Djarfogo ok família Nton é un kuza ki foi txeu dizigual bu ta ntende komu nos tudu nos é kabuverdianu tudu algen é kabuverdianu nu ka ten i nos é un so povu bu ta ntende alvês ten di Santiagu kel ki di Barlaventu Sotaventu. Nos é só un povu, undi ki nu bai nu ta tratadu pa kabuverdianu, bu ta ntende? Nton, ka meresia tinha kes tantu, tantu, tantu diskriminason entri artista nasional i artista ki ta sta vive fora. Nton é ke é kila ki kaba pa kontise na Fogu undi ki otus ta dadu otu priviléjiu, otus tratadu di mal forma. MC Preu Preu kaba di sita onti na kel vídiu kel live ki el faze i ma es nada es ka dadu na ora ki es Tipu kontrariu, tipu kusa ki es faze, nada es ka dadu kel memu tratamentu ki otus artista, bu ntende? Tinha kuartu pa artista, kel é brevi nha opinion ki N sa ta fla, N ka sa ben fla sena, N sa ben papia di nha kusa i pregu pregu fla ma e ka ta sita nomi di nun artista kel kel otu, ma ami gosi N sa sita nomi di otu artista, sabedu un artista ki sta la ki ben di fora ma era. Soraya Ramos, tinha monti otu artista la, bu ntende? Nton, es Soraya Ramos kes txiga na mesmu barku, na mesmu avion, ok, es ki txiga na mesmu momentu, bu ntende? Tinha kuartu pa siguransa di Soraya Ramos, tinha kuartu pa dansarina di Soraya Ramos, tinha kuartu pa tudu di Soraya Ramos, ti pa si maleta pa sen tinha kuartu. Nton. Komu e preu preu un MC di praia e un MC di kumensa gosi, un joven di kumensa gosi, nton es bai es pol na un kuartu kualker, bu sa ntende? Un kuartu kualker, nton MC preu preu sai ma tudu kuza e ta filma, e si kustuma e filma tudu kuza, e e sa filmaba e ta tipu tipu N ta atxa ma e tipu na brinkadera ke sa filmaba e sa mostraba barata entra kuartu barata ta bai ta ben i es poi na kuartu el ku si manager nton. Un monti algen atxa kel kuza la ka pega ben, otu atxa ma es devia pô-la na kó midjór, bu ta ntende? Nton, otus pesoas di Fogu va ta komenta ma e konxe gentis di Fogu dretu. Ma gentis di Fogu ten kes kuza di skodjensa la, di skodje algen, di da bu sai ma kel kuza li na Kabu Verdi ten txeu. Pa pô un algen ki ten un postu más altu na un kau diferenti i pa pô kel algen ki ten un postu más inferior na lugar diferenti. Kel-li é kustumu di kabuverdianu. Kabu Verdi gosta di diskrimina algen, kel-li tudu kau ku bai. Bu ta atxa kel diskriminason la. Ken ki ten dinheru ta ta dadu otu kumida, ken ki ka ten dinheru ta dadu otu kumida. Kel-li na Praia, na Kabu Verdi, nu sai ma é sertu. Diskriminason entri nos povu sai ma é sertu. Nton, kuzê ki kontise na Djarfogu? Abo, é klaru ma es sai, ma es faze dizomili ku povu, ma es ka tinha ruspetu pa MC Pregu Pregu na xou. Es propi, es disliga mikrofoni Pregu Pregu monti bes. Sima kel minina ki partisipa na clip na live ku MC Preu Preu fla ma MC Acondize otu otu artista fla ta boa rapaz ku ta fai tudu kuza es ka fazi kela nton komu MC Preu Preu ka sai kuse ki pasa i es va ta desliga microfone es falta di ruspetu alen di koki es da sabia mariadu abo tu é Preu Preu otu artista ta ba otu pais ta dadu un tratamentu vip amor di nos tera nu ka tradu tratamentu vip nu ta diskriminadu i Nu ta faltadu ku ruspetu ki sabemos nos ki divia apoiaba nos prósimus, entende? Kela ka ta da. Nton, el fla ma kumida ke sa ta dadu. Ma es ta oia kumida ta pasa, karni ta pasa pa li pa la, ta ba otu artista. Ta ba na Suraya Ramos, ta mi sa fla Suraya Ramos, kela mi ki sa fla, mi ka sa fla, mi ki sa fla si. Ta pasa, ta bai na Suraya Ramos, pa tudu gentis pô na área vip, es é pa ba xinta pa es spera inda pa pratu ba labadu, es ka pô no mesmu lokal, es ka pô na nada. Es mostradu un diferensa klaru, klaru, klaru es mostradu diferensa. Nton, es ku tudu kes indiferensa ki es mostradu, Es ka liga, es kontinua la, es da sirves, es poi na kel kau mariadu, kuartu pertadu, el ku se irma, sen privasidadi, kel kel otu. Nton, rapaz permanese la, rapaz permanese la, es kaba faze bon live, ma es ka ta faze show mas, komu es ten, es ten, es, es ka es é konprometidu ku ses fan. Nton es bai es faze ses show, tal, tal, es ben. Nton familia, é un kuza mutu gravi ki ten stadu ta odja, nton, komu un promoter ki txoma Seba Raidelis, un gaju ki ta da mil é riku, ki ka ta konpu denti, ki denti kuazi dja ka konku na boka, Pa el, el ta difende so si interesi. Kuandu ki MC Prego Prego sa kantaba el ka kondize ku tranka fulha la, el sa brigaba pa pa Prego Prego, el sa toma konta pa Prego Prego, el sa fala so ben di Prego Prego. Gosi li komu Prego Prego nka si ki bronka ki da la ku el la, es ka sta mutu fixi, gosi es ta fala so mal di Prego Prego, el ki kumesa tudu kes konfuzon la di baratu ka barata, ma MC Prego Prego fala mal di povu povus di fogu, ki serteza MC Prego Prego ka Ka fala nada di e povu di fogu. Nton MC Pregu Pregu fla, Pa odja situason kes po la na Djarfogu. Se ba interpreta video mariadu kre kaba ku imajen di Pregu Pregu. Se ba, bo sai mo ta fala mal di munti algen, bu ta koba algen na live, ta fazi munti merda. Abo bu ta fazi kuza dretu ma bu ta fai merda mas ki kuza dretu. Bo bu ta atxa ma bo so bo ki ta fazi kuza dretu. Abo tanbe ta fazi munti merda. Se ba. Bu ten ta faze un monti postu ken ki é MC Makaku na Kabu Verdi, ken kel-li, kel-li, kel otu. É pur isu, bu ntende? Nu gosta di diskrimina algen, nu gosta di trata kunpanheru mariadu. Nos própi kabuverdianu ta trata kunpanheru mal. Nu meste organiza ku kunpanheru, ma. Nu meste organiza ku kunpanheru, trata kunpanheru di otu fórma. Ka pamodi mi el é artista dja konxedu más asi kel kel otu ku ten pô-l na luxu, ku ten pô nos artista li na na txikeru, nau. Sera Soraya Ramos ki es poba na kuartu so baratu. N ten serteza ma Surarambo ta baba se kaminhu ka ta kantaba. Nton, es da-l kre otel ke éra so pa Surarambo. Es da otel sima sta pa Surarambo. Surarambo, e, é si. Es da-l otel sima sta. Siguransa, e, siguransa e más artista ki pregu pregu. Xuxaidera mo. Tera li bai txokota propi. Ti siguransa di di Soraya Ramos es po na kuartu midjor. Ti maleta di Soraya Ramos es po na kuartu midjor. Sa intende? Dja ma kenti di fogu. Otu rasista ta kumenta so xeti na video, ta fazi un monti sena. Anho ten ki sai, ma nos é mesmu povu. N kaba tanbe di odja gosi li MC Prego Prego dja poi divogadu na sena. É si propi Prego Prego poi divogadu pa prosesa-s. Pamodi kel-la é ka kuza kuretu. Poi divogadu pa prosesa kes tudu kes festa di fogu la, kes digrindi bu imaji, kes fai kel, kes faze kel-la. Poi divogadu, poi divogadu bu pidi dinheru pa paga. Sa intende? É mal kuza ki nu ta staba ta faze ku nos propi kabuverdianu. Nu valoriza nos nu valoriza nos artista, nu valoriza nos minis ki ten stadu ta skodje kaminhu diferenti, ta bai pa un kaminhu mas konsistenti, un kaminhu ki ka ten violensia. Sa kumesa ganha ses pon, sa kumesa faze ses movie, broda kada ora ki kumesa ta stadu ta parse fixi. Nhos ta ben, nhos ta ben digrindi se imaji, nhos ta ben, nhos ta ben korta se mikrofoni, nhos ta ben, nhos ta pol na un situason fudidu la na fogu, nhos ta ben, nhos ka ta fla ora di atua, ora di txek son, ora di nada. I e ta bai la na vip ku ses konvidadu i nhos nhos ta fla ses konvidadu pa sai pa entra Soraya Ramos ku ses konvidadu Soraya Ramos é midjor ki el otus artista é midjor ki el fodas kabuverdianu é un bandu di trokolu kabuverdianu é un bradu di trokolu se ba mas un trokolu palema di merda ta faz so xuxadera na live gosi li e ten da ben vitima. Bu ten fala ma debe si preu preu. Pamodi kantu ki era bo fama, era bo dinheru, era kel i kel otu. Djo ganha monti dinheru ku el, dja bu lukra, gosi ta kuspi na pratu bu ta kume, no? E si, e fasil nu ponta dedu, ma nu ka ta kre pa nu pontadu dedu. E si, se ba, ta podu, nu ta podu, podu si kre pa pilola Merka, e si. Dja N bai, prosimu vidiu, punga MC Pika dus Pika di prosimu vidiu. Nhos, prosimu vez di festival di San Filipe, nhos trata tudu algen dretu, ok? Ka ten di fogu, ka ten di praia, ka ten di Eropa, tudu é mesmu saku, tudu é mesmu farinha. Un saku farinha trigu é tudu igual, ka ten diferensa. Nton, é si ki nu ten ki trata kunpanheru, ok? Kabuverdianu é tudu. MC Pregu Pregu, nha manu. Konsentra kabesa, bo bu sabe ma mundu di artista é si, ô ta ora na polémika, ô ta ora na bo na bo, ô ta ora na mau, bu ntende? Bo ka ta agrada tudu algen, pun MC ka ta agrada tudu algen, nton si nen fidju di fidju di si nen fidju di Deus ki é Jizus Ben téra ka agrada tudu algen, nen nos tanbê nu ka ta agrada tudu algen. Bu sabe ma ken ki é Rei dus rei, ken ki é Xéfi dus xéfi, ken ki é donu di tudu kel mundu li é Sinhor Deus ku se Fidju Jizus Kristu, ki da sangi pa nos. Nton, es mésmu é ka agrada tudu algen, tanbê nen nu ka ta agrada algen. Vida kontinua, tamu juntu, 3F na kaza, ki nen nhos manda pa un MC, pika dus pika, nu ta kontra te na prósimu vídiu. Povu di Trukou, nu meste más umildadi. Ok, tamu juntu. Se ba toma konta pa Soraya Ramos pamodi Soraya Ramos ta kanta la Merka txa txa li. Se ka ta konta pa Soraya Ramos, Soraya Ramos ka ta bai.